Penyanyi dan pencipta lagu musik indie hip-hop asal New York, Sunflower, kembali meluncurkan single terbaru berjudul Oceans. Single yang dirilis di New York pada awal bulan September ini bercerita tentang perdamaian, toleransi, dan persatuan. Bahkan kolaborasi gamelan Bali dan musik hip-hop pun tercipta. Tidak hanya itu, rancangan desainer Bali juga menghiasi sampul penyanyi internasional ini. Sunflower adalah penyanyi asal New York yang dikenal kuat dengan lirik-lirik sosial dan keberagaman dengan genre dasar hip-hop. Karena untuk pertama kalinya Sunflower bekerja sama dengan musisi Indonesia dan Bali. Kerjasama produksi musik ini pertama kali digagas oleh Maya Naratama sebagai pengarah kreatif, produser, dan founder dari Acha Production di New York. Gagasan kerjasama ini muncul lantaran setiap lagu mempunyai sentuhan musik dan alur nada yang khas, dan Sunflower ingin mengeksplorasikan musiknya. Maka kemudian terbentuklah kolaborasi dengan duo percussion yang karya musiknya banyak menggunakan instrumen musik tradisional termasuk gamelan khas Bali. I really love Bali. I think it's a place full of culture, full of life, and it's really just an amazing place. I'm so happy to be here. Coming from New York City, I was looking forward to seeing the traditional costumes and the way that Cinta interprets the fashion, as well as the nature and the songs and Balinese gamelan, because that's really inspiring to me as a New Yorker and someone who lives in a city to see culture from another place and to really be inspired by that has been something that's been just a real blessing for me. Pertama, sebelumnya memang saya dari duo percussion 18 tahun belakangan ini memang secara nggak langsung sering terjun di event-event yang sifatnya kenegaraan. Nah, kalau kenegaraan itu kan praktis kan mereka requestnya lagu-lagu tradisional tapi di mix, dikembangkan lagi. Nah setelah itu kebetulan ya yang paling populer dan gampang orang mengenal internasional ya Bali. Dengan karakter mungkin kantilan atau gamelannya kan paling. Tidak hanya gamelan khas Bali yang digunakan oleh Sunflower. Sebagai sentuhan akhir untuk cover single lagu Ocean ini, penyanyi asal New York ini juga memakai busana rancangan desainer Bali yang unik dan ekstravaganza yang khusus diterbangkan dari Bali ke New York. Oke, kali ini saya kebetulan lagi supporting artis dari New York ya. Dia itu artis hip-hop gitu, yang dia buat album, single terbarunya itu bernuansa Bali. Bernuansa Bali yang dia kolaborasi dengan duo percussion gitu. Jadi di singlenya kali ini unsur Balinya sangat kental. Dan ketika saya dihubungi oleh pihaknya, itu saya ngerasa suatu rezeki yang luar biasa ya. Saya bisa baju saya bisa dipakai oleh artis dari New York. I mean, my design goes to New York City. I feel so happy for that. Setelah melalui proses produksi musik digital selama kurang lebih 6 bulan antara New York dan Bali, akhirnya Ocean sebagai kolaborasi hip hop dan gamelan Bali diluncurkan oleh Sunflower. Cipayana Putra, Kompas Dewata. Saudara, sebelum kita mengakhiri Kompas Dewata pagi kali ini, berikut kami sampaikan perakiraan cuaca Bali yang berlaku untuk hari ini. Perakiraan cuaca Bali Rabu 10 Oktober 2018. Jembrana cerah berawan suhu 23 hingga 30 derajat Celcius. Tabanan cerah berawan suhu 24 hingga 31 derajat Celcius. Badung cerah berawan suhu 24 hingga 31 derajat Celcius. Gianyar cerah berawan suhu 24 hingga 31 derajat Celcius. Klungkung cerah berawan suhu 24 hingga 31 derajat Celcius. Bangli cerah berawan suhu 23 hingga 30 derajat Celcius. Karangasem cerah berawan suhu 24 hingga 31 derajat Celcius. Buleleng cerah berawan suhu 24 hingga 31 derajat Celcius.
dan Denpasar cerah berawan suhu 24 hingga 32 derajat Celcius. Saudara, informasi tadi sekaligus menutup Kompas Dewata pagi kali ini. Tetap saksikan sejumlah acara menarik lainnya dalam program kami selanjutnya. Mewakili tim redaksi yang bertugas, kami berterima kasih atas perhatian dan kebersamaan Anda. Selamat pagi dan selamat beraktivitas. Kompas TV, independen, terpercaya. Om Santi, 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 Om. Terima kasih, Anda telah menyaksikan Kompas Dewata Pagi yang dipersembahkan oleh